Halo, bagaimana kabar Anda hari ini? Sehat? Masih bersama saya, Eko Cahyobowo, terapis pijat dari Magelang. Dalam video kali ini, saya ingin berbagi tips kepada Anda semua tentang cara untuk mengatasi sakit flu dan batuk. Oke, simak sampai habis. Caranya, yang pertama titiknya yaitu di sini. Di sini kita tekan dengan penekanan yang cukup dalam. Ini ada sendi ya, penekanannya menjauh dari sendi. Sampai terasa nyeri. Biasanya kalau 2 hari menjelang flu itu warnanya di sini agak kebiru-biruan. Lakukan selama 3 menit, lalu pindah sini, bawahnya sini. Usahakan menjauh dari sendi. Sama, lakukan selama 3 menit kurang lebih. Pindah sini. Ini adalah meridian titik paru-paru juga. Ini yang saya pijat khusus jalur pernapasan. Pernapasan meliputi batuk, pilek, bronkitis, sesak napas. Setelah ada di sini, kemudian pindah di area sini. Ini ya, kurang lebih 2 jari dari pergelangan. Ini juga jalur menuju ke paru-paru. Bisa juga menggunakan lotion atau minyak urut. Saya seperti ini, pakai lotion, diurut ke atas, menjauh dari sendi. Setelah ini selesai, kurang lebih 3 menit, pindah di area sini ya. Caranya diurut ke bawah, menjauh dari sendi. Ini pasti terasa nyeri. Setelah itu pindah atasnya sini. Ini juga satu jalur, ditekan cukup dalam. Setelah sini kurang lebih 2 menit, 3 menit, pindah atasnya sini. Titiknya di sini. Tengah-tengah sini, di antara otot. Ini ada otot. Diurut ke bawah, menjauh dari sendi. Setelah itu sini, titiknya di bawah tulang selangka yang bagian pojok sendiri ya. Ini ada sudutnya pojok di bawah tulang. Caranya seperti ini. Sama di sini, diurut
menjauh dari sendi. Lakukan cara tersebut pada tangan kanan dan kiri. Kalau hidungnya tersumbat pada lubang yang kanan, untuk pemijatannya lebih diutamakan pada tangan kanan ya, tangan kanan, jalur meridiannya sampai ke pernapasan, paru-paru, tenggorokan ya. Demikian pula sebaliknya, kalau hidungnya tersumbat pada ini kiri ya, pemijatannya lebih diutamakan pada tangan kiri, sama seperti tadi ya. Nanti selang beberapa waktu hidung akan plong lagi. Setelah tangan dan kiri, kanan kiri selesai, lakukan pemijatan pada ini di bawah tulang tonjolan ini. Ini ada tonjolan ini ya, bawahnya sini diguyur seperti ini, pijat seperti ini, kemudian pindah sini. Ini tengah-tengah, dada tengah ya. Kemudian jika Anda terasa di tenggorokan sini banyak lendirnya, ingin mengeluarkannya susah, caranya seperti ini. Cukup tekan di area ini ya, ini tenggorokan, di pangkal tenggorokan di bawah, ini samping kanan kirinya, ditekan seperti ini sambil kita batuk dibuat-buat ya. Contohnya seperti ini. Nah, lakukan beberapa kali sampai lendirnya sudah naik ke atas dan mudah untuk mengeluarkannya. Oke, semoga bermanfaat. Saksikan video-video saya sebelumnya yang sudah saya upload, dan nantikan video-video saya selanjutnya yang tentunya video yang bermanfaat untuk kita semua. Oke, sampai jumpa di kesempatan berikutnya. Salam jos.